La technologie OptiFlame Faber. La technologie brevetée utilisée rend le jeu de flammes réglable et réaliste. L'éclairage des bûches céramiques se fait grâce aux nouvelles technologies LED, ce qui crée un véritable effet de braise rougeoyante. Le foyer se contrôle facilement avec la télécommande. En un tour de main, vous pourrez profiter de l'ambiance ou même de la chaleur. La position choisie s'affiche dans le foyer grâce aux diodes rouges qui s'éteignent après de courtes périodes. Les foyers Faber avec la technologie OptiFlame sont disponibles en plusieurs modèles. Visitez notre site web www.faber.nl pour de plus amples informations et pour trouver un revendeur dans votre région.